Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahalla lana nikah wa harrama lana sifah wa nadaba ilaih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa sallallahu ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhallu bihil uqad, wa tanfariju bihil kurab, wa tuqda bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamam biwajhihil karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, bi adadi kulli ma'lumin lak, amma ba'du. Sè molja kaka' bhâdhân kaulâ, Al-Mukarram Kiai Nasiruddin, jhughânan Lora Gufron, para asatid, tokoh masyarakat, guru ngajhi, kerabet dhisa, kaum muslimin, tamu undangan sè berbahagia, wabil khusus sohibul hajah, Pak Edi, jhughânan Bapak Kepala Desa, Bapak Sahid, sadhâjâ sè hadir sè rabu sè kaulâ molja'aghin. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Ghustè Allah è lagghu samangkèn panjhennengngan hadir memenuhi undangan dalam rangka walimatul urs Sohibul Hajah nyalameddhin pottrana sè asmaèpon Edi Suwarno, sè ampon lestarè èakad sareng orèng binè' sè asmana Pipin Nabila. Panjhennengngan sè èatorè rabu bâdâ neng ka'dinto, mènangka noro' adu'aaghin duwâ' pasangan. Moghâ kalabân du'ana panjhennengngan, sè partama malar mandhâr èkatarèma sareng Ghustè Allah. Bân akadda sè ampon lestarè èlaksana'aghin, moghâ èpadhâddhiyâghin akad sè barokah, kalowargana sè barokah, kalowargana sakinah mawaddah warahmah, judhuna judhu bhâris dhunnya akhèrat. Para hadir, para rabu sè kaulâ molja'aghin. Ca'èpon syi'ir para tarètan otabâ pepatah, odi' tanpa cinta akadhiyâ taman tadâ' kembhângnga. Odi' tanpa pasangan, odi' tanpa akaluwarga, padâna taman tadâ' kembhângnga. Nyaman taman sobung kembhângnga bhâghus napa bhunten, para tarètan? Bhâghus napa bhunten? Ma' ta' patè nyantol, ghi. Bhâghus. Ghi torè respon kaulâ. Pola ponè Fatihana bhâi, Pa'. Ma' san-mèsan marè. Allah Ta'ala ka'dinto, para tarètan, adhâddhiyâghin dâ' ka dhân kaulâ bi' panjhennengngan èparèngè rasa senneng, èparèngè rasa cinta. Manossa ka'dinto, para tarètan, ta' ghun cokop èparèngè akal, ta' ghun cokop èparèngè napso, tapè èparèngè rasa senneng, rasa cinta. Dhâddhi senneng kalawan jenis, bhunten senneng ka sasama jenissa. Mon senneng ka sasama jenissa, ghi' èadhâb bi' Allah. Padâna kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Lut saka'dinto èsoro kalowarga ta' poron, ten. Pagghun lakè' padâ lakè', binè' padâ binè'. Ghi' akhèrra èghâbâyaghi proposal bi' Nabi Lut, Pa'. Èlaporraghin ka Allah, jhâ' kaum abdhina nèka ta' èkennèng bâlâin, Ghustè. Sobung èojhânè bâto, Pa'. Dhâddhi mon pendhil jhâ' ba'-nyoba' sampèyan, jhâ'. Lakè' padâ lakè', binè' padâ binè'. Adâ' èojhâni bâto, sampèyan, Pak. Bingung, Pak, tèngghi syahid nèka, Pak. Sala ghi' lorong ghi' bânnya' ta' marè kan nèka. Pas ghi' èojhâni bâto kan nèka. Bhunten, Pak Syahid nèka orèngnga pon ghâghâ, orèngnga soghâ', Pak. Insya Allah mampu membawa Dhisa Pendil ke depan, para tarètan. Para hadir, para rabu sè kaulâ molja'aghi. Lha nèka anugerah cinta enga' ka'dinto, para tarètan. Sennengnga orèng nèka, para tarètan, molaè bi' Allah èparèngè semenjak lahir. Semenjak molaè manossa nèka lahir, baik lakè' otabâ binè'. Mangkana kadhângan kan mon ta' bisa membendung, ta' bisa menahan rasa cintana, ta' bisa menahan rasa napsona, kadhâng ghuru sering terjadi neng YouTube otabâ Google pernikahan di bawah umur, kan nèka. Pon lulus SD èpakabin bi' rèng towana. Pon ta' kellar, para tarètan. Obung pon kata-kata neng è Google ghuru ngoca', pon, "Duh, malam pertama bocil tamatan 2 SD menikah." Langsung dus è kojang. Enga' ghuru. Jadi nyaman pon ta' bisa dibendung. Enga' nèka, para tarètan. La bisa halal orèng ka'dinto akompol, para tarètan. Sennengnga nèka bisa èrestuin, bisa èridhonin sareng Ghustè Allah. Orèng lakè' sareng orèng binè' bisa halal akompol, bisa ollè èghibâ kaman-kaman kalabân jhâlân pernikahan nèka. Sè bisa nyoccèyaghin orèng lakè' sareng orèng binè' akompol, sè bisa ngalalaghin orèng lakè' sareng orèng binè' nèka akompol, dhâddhi lèbât pernikahan nèka, para tarètan. Èakad, ètanya'aghin rèng binè'na pasangna, senneng napa enten. Mon rèng binè'na paraban nèka, para tarètan, ca'èpon katerrangan, mon pon senneng sobung kata-kata ponapa, biyasa nondhu', aghellâ', amèsem. Senneng bân bhing ka orèng lakè' nyaman èdhi sowarno, aghellâ' ghun nondhu', oh, berarti dhuli pènta. Kalerressan nèka rèng binè'na semma' ghi. Ghi, Pak, tèngghi, semma'. Rèng Semarang, jân, semma' bi' pekarangan, jân. Budiyân nèka. Adâ' mon tellasan ta' osa jâu-jâu. Ta' lowang bensin saliter kana bensin larang. Capo' ghulâ bân tebessa lumayan 20 kilo, para tarètan, kan. Mon nèka ghun salèngka'an, ghun. Mayu, Dik, lebaran mudi, mudi adâmma jâ' budiyân nèka. Budiyân nèka, ghun Semarang. Para hadir, para rabu sè kaulâ molja'aghi. La kalabân sennengnga ka'dinto, para tarètan, pas èakad sè koca'aghi mitsaqon ghalidha. Janji sè sangat berrâ'. Ikatan sè bisa masoccèya antarana orèng lakè' sareng orèng binè' akompol. Mon pon senneng, dhuli napa, para tarètan? Karena senneng nèka ta' bisa dibendung. Senneng ka'dinto ta' bisa tertahan, para tarètan. Mangkana cinta nèka terdiri dari lèma' huruf, para tarètan, molaè lambâ' jhâ' jhâman Nabi Adam, tapè mon èghuna'aghin kalabân bhârâng-bhârâng ta' bhendher, bisa dhâddhi masalah. Èngghi, terutama kaangghuy rèng binè'. Jhâ' ajhâjhânjhiyân ka rèng binè'. Rèng binè' nè mon kadhung adhonte' sobung pas, para tarètan. Èngghi. Can ca'-oca' pantun ghuru kan. Daun payung di atas pinang, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta terbawa mati. Kan sanèka kan. Sobung, bilâ pon kadhung senneng, èghibâ ka matè, pas. Terutama kaangghuy rèng binè', ta' dhuliyâ kalowarga, tè'-dântè'. Kadhângan sè pos-ngaposè nga' kènè pagghun. Kèng mon rèng lakè' to'-petto' ta' marè, pon lobâr, pon dhi' ban serep, pon. Para hadir, para rabu sè kaulâ molja'aghi. Sèngghâ kalabân èakad nèka sè dhâddhi salamet abâ', para tarètan. Aghâma terjaga, kewibawaan terhormat di mata masyarakat, orèng sakalowarga nèka terpandang, ibâdâna jhughân luar biasa. Enga' nèka kalabân pernikahan enga' ka'dinto, Pak. Bân katoronan-katoronan palèng tarètan, palèng ghâmpang èarep kaangghuy dhâddhi ana' sè soleh, sè soleha.